No se permite el uso de drones, parlantes o bocinas dentro del parque. Se exige en todo momento el uso de vestuario completo, incluyendo camisa y calzado. No está permitido el ingreso a zonas restringidas, tales como áreas de más de 30 millones de kilómetros cuadrados, que habitan cerca de 1.000 millones de personas, apenas el 15% de la población mundial. Desde sus territorios mediterráneos, de fuerte influencia árabe, formado pueblos y especies con distintas escalas evolutivas. Las zonas de caminos debidamente adaptadas a sus